Ya fa telefon tu ni tai au. Lei fo mai foi fa nunga le lei o le foi as fo. Ia foi male malo le tato tunu. Ia me se foi pa ango le tato TV ke Cristiano. Ko foi mai masani mo fai foi ona lango ina tato por kalame so por kalame lungo le tato TV. Ia fa telefon la por kalame ni nga luenga le wa apostolo. Ia ilo lala mai foi malo mai mo mai nei tai au. Ile suafa manu malo Yesu Kristo. Malo fo lau. Malo foi fato toi au mga luenga. Le foi wa moboli mai le tua ia lo soifua malo wola le tato ia le lono se fulu ma sino le neto sanga lua fe lua sumpa ia vivi e pere loto ile tua mo tato fa pe ele tua ia e walo wanga le malo walo fa fasoa ia te mato e moboli mai le nei mau ia le mato wola mo fai fo io no mato toe tu vai mai le lono se fulu ma sino neto sanga ia ia wana tato fa tai mo tato fa pe ia pe ia upo tavita wa ier tangata u manatu mai ai le tua e lo stato wa mio tonu po stato wala usa ia e ono le lofa tu noa male anga le leo le tu ia mo fai foi ona taita ina mai le soifua mo lo tato wala ia neta ia fatal fatu lo por kalame neta ia ile suafa manu malo Yesu Kristo le suafa e fa pena ona pa ola inai tato o le suafa o tātou le lei ai, o le suafa o tātou whialofani ai, o le suafa foi o tātou whapenao na tātou whituwha ai. Ia ma le suafa foi o tātou masani ai, awa le mea moni ai, ia tātou te le ainga, tātou te le so toto pe tātou te so ana, ia ono wha tala le ina i tātou, au wheso tai tātou, e ala i le alofa tunua, ma le anga le lei o le tua e ala i a Yesu Kristo. Ia le neta ia, leo o tātou, lea tātou te iei tātou mta upo ngā ruenga le o apostolo. Ia po le wha moe moe o le apostolo e pei o ne tātou ngā lulu ai. E pei foi o se wha malosi foi tono le tātou a inga e me se foi o le au Cristiano mai e foi o wha pena o na tau aveina le mau ia Yesu. Ina ia tātou ngā lulu e pea mo le fina ngalo le atua, awa e pei au na ia fo ia fionga le tua ua mabai atu le apostolo a le ngā luenga ia male tiuti ia le ua pasi mai a kako le ala ua a mai le ngā luenga tātou te whaatinoina tātou te tufa mo tātou longo puia li i foi ia me se foi lo tātou mori mawina ia la lava le suafa manu malo Yesu Kristo a whapeo lo tūmau pe Israelu le lato talitonunga i lo lato o tuale ia fa pena foi se la ngona nei tai au ma lo tātou ngalo lue ai fina ngalo le tua ua ta'u ami o tunuina i tātou o whaatala le ina i tātou e ala lava i le maliu ma le to soifua mai o Yesu taone ia e hona tātou wo i le tua i si tātou talo ona tātou foi mai foi le i ona tātou tatala no foi le mo tātou whaasoa e ala le fionga pa ia le tua ma tō whaatai atu o nei tai au le mawhai ona na ina lalo mātou nganga fifia mo mātou nganga whaatai lau fio. Whaatai lau lofa i le mawai o lau lofa i le muta i le ngata i le uma. O lau lofa i puna pea o lau lofa i tafe pea e peo ni tawhenga lo mātou tua. Mātou iai le neita e awa e momoli mai iai le mamao le mātou savalinga. Mai wa mātou tu vai e lona se fulu o māsino le neita o sama. Ia lau fio. O lau ao sa e taitai. O e sa e taimua, o e sa e mulimuli, so se mea sa mātou iai. A neita e au ora mātou whape atu ia vi ia oi, ia fo i atu le vi inga i atu. Oi, a teita mai lo ngalue mai, a teita mai lo whaonga ino mātou tangata, ina ia ala ai lo fina ngalo. E le whatau waas tangata i lau sila le tua, au e sila i o mātou loto, mai a wala mātou te whaatino inai, ina i o mātou moni mawina lo le lei, e mesio lo wha maoni lo mātou tua. Mātou te talo ngang pa ia, fio mai, anga le lei lau fio. E so sonina i mātou lau whanau le nei tai au. E pe nao na anga le lei oi lo mātou tua. Uma ne po kalame o le vi inga e fo iatu i atu oi. Ono lo suafa Yesu. Bene. Sa tato ye le tato mtau pui le vaiaso talua i le ngā luenga lo mtau pui luas fumartua. Ina ua
pa pe le wato e foia ia le apostolo Paulo tonu o Jerusalem. Ai le matapula e lusu ma le tolu le sa tato iai i le vai asu talua. Ina ua fa pena o na whaamasinoina. Le wa amata o na whaamasinoina le apostolo. Ko le wa amata o na suesueina le apostolo. I le wingo lana mau. Ma le wingo lana moli mau. Ia ai meso le tala inga le tala ia le apostolo. Amen. Peila o na ngata mai le tato pata upu i le vai asu talua. Ina ua fina wa. Amen. Ina ufina wa i tangata i tonu o Jerusalem. Ilo lato whapea mai le o isi tu a inga ia o isi tu a inga tangata. E mesa la wharsai o i whaipuna e iwa mata au pelu sumarto. O whapea mai ai. Wa tupu fo ile pisa pisa o tele. O na tutu lunga lea o le au tusupu. O le vaengo o le au wharsai. Wa matua fina watu. O whapea atu. Ma tau tele i loa se leanga ili nei tangata. Ai a whai o tau tala mai se anganga. O se angelu ia te ia. So ia tātou te whai taua i leli. Amen. O upu ia o isi vaenga tus. O isi vaenga le au wharsai. Wa vaelua ina ia tangata i tutonu po tangata lotu i tutonu i utai. Ona o le mau po o le afionga le tua. Le ana momoli le apostol. Amen. Aleluia. Wa tele la fina wa i tangata i tutonu o Jerusalem. Amen. Mela ia le fai upu e se fumu. O tele la le fina wa. Wa fefe fo ile ali e pule au nei fesaya ina pau e lato. Wa fai atu o ia ile au tau. E o ifo ma toso mai a te ia. Mai lato wa tai mai ile olo. Amen. O le fato nunga la le tangata o le tai au. Ina e to mo fai e ta ofi ai le pisa ole. Ma le vangai mai o tangata nei. Ina ia fasi o tia le apostol. Pe fa o mtia no nola. Aleluia. Amen. Al fai pues fu martasi. Le ana fa autu ye le tato mata opu ile vai asu talua. E fa pe mai e. Wo ile po. Ona tu mai e le o le li ia te ia u fa pe mai. Pauloi. Ina fa loto te le ia oi. Awa e pe ona e molitino i mea ia te au Jerusalem. E tu sa fo ona fa pe ona e moni mau i Roma. Le fa malo si aula lea ale li ina fa malo si awa ile apostolo ile po. Amen. Pero le ne fa fonga mai e mata upu il fai upule. Lowinga e le o tu au no ina e le atua. Pe le o tu au no ina e Yesu. Lana au na po le na ia tofia ina. Po le na ia fina ngalo ye. E mo moli nona suafa inu ese. Amen. Fa pena foi le soifuanga ma le olanga o lo tatu wolai. O se fe au a se tiu te foi po o se fe au abatu ele tua ia te oi. Po o se mea foi faali mai ele tua ia te au. E winga ile vala au a vala winai tātou ele tua. E tātou te o i tu tonu o whaafita auni. Tātou te o i tu tonu o mea e whaapenao na whaumati aile sifua mo lo tātou wola. Ai o vaenga ia. E tofo ina ai lo tātou wola whaatutua mo lo tātou wola sa ili le tua. Ona e ai whaafita auli e o mai a te oi malau tala inga e whapena ona se tulo e umai alo soifua. Umai foi wola. Amen. E peila ona e whaafonga mai tātou mta au puli vai asutalu e lewa toi e summarizer. Amen. E lei tu au noa ina e lea tua, pe lei tu au noa ina i e su rona tali i polana au auna. Ana sa whaaui e tu tono mea i o whaingatai. Se ia tofo ina e lea tua, pe se iwa ai se sila Yesu. Pe moni a le loto le apostol. Pe moni lona ta ofi. Ia pe o umawina pe e ia le mau ma le vala au na vala winai ta e ia e le tua. O ia Yesu. Amen. Peila ona tātou i ele mta au putai aure ne. O le whapea mai ai. Amen. I nā whaaloto te le ia oe. A wā e pei ona e molitino i mea ia te au Jerusalem. E tusa fōi ona whapea ona e moli mau Roma. E le ngata la ina moli mau Jerusalem. A leo te whaamalosi a Yesu i a pau. Whapea ngaunga e mo moli fōi lo ingoe ko kongo Roma. E pei ona e mo moli ko kongo Jerusalem. Amen. O le tātou
O le tātou wala wina po le tutofino i tātou i le au ma le ngaruenga le atu. E le whai ngofie. Amen. E ino sia ina tātou pe a tātou tāu fiofi mau i le mau ia Yesu Keriso. Aleluia. Ai vai foi tono Israelu ma le tulanga lo ia le temene. Wa ino sia ina e malo. Wa tu wa peua wa tusi lima ia malo ia Israelu. Aleluia. Ma latou fa pe e a mea o Israelu ele koe ele o se malo e fa pau ma o se malo ele alo foi tangata. Ai ole malo o Israel. E pei o le tato te wa ai anga ia I me o tutupu tono Israelu ma le anga I mai o Israel. E aona tato wa ai e tono ina. O le mafua anga le nā mare pongai lena. Nā laia o na tūra I le apostolo ne yopo. Ma tau moli a le fe au le tono Israelu po tono intaia. Awai ai fai tau I talaanga. Ia ma meolo tutupu tono o Israel. O tangata Israel. E lea karikong uma I le kua. Amene. Aleluia. Tangata intaia. Mafua e fea. Ona ole valo I o Yesu e whanau mai. Male fio mai o Yesu ma le utino mai le tino le. E istangata iutaia sa lato te e mau lato le talia. Aleluia. Amene. Ai ole fe au le nalo tau moli mai le apostolo. Ma lo fa pena ona avato le apostolo e tono Israel. Ai mesot o tu o tangata nu e se lewe ye tatou tai au le. Ina ia tatou wa. Ina ia tatou whaatua tua no tatou talitono I le maulea. Amen. Ona leia seisi mau e whaola ina I tatou. E lei seisi suafa e whaamasino ina I tatou le narulangi le. Pe a le langi a le atua e loso I fua marua. Amen. E le whaamasino ina I tatou ni ngoa ni kalesia. E le whaamasino ina I tatou ni ngoa ni talitonuma. E whaamasino ina I tatou. Po le pēna tātou whaia le mea na whetalai mai ai Yesu ia te tātou. Pēna whatau nuino tātou tiute, ma le wala au sātou tofi ai tātou e le tua. Tātou te whaatinoina. Amene. Ona le paule le suafa e whaola ina ai tātou. O le suafa foilea. E wha pēna ona tātou saufa ngā ai le ola. Pale manuia wa umo na tāpena ina Yesu mo tātou. Aleluia. Amene. O le ala tātou te ien mata upu tai au le. Ina ua whapena o nā I le whaiposuma le rua o le tusi lava le lusuma le tō. Amen. Pai mai ua loto whaatasi stangata I utaia. Ina ia awani o lato a aipe lato te whenu. Se ia lato whasi o tia pau. Rowinga atu mai se vaenga foile. Rowinga. O lai whakali pe o lai whaise lato anpongi pe. Whaise mea whapena. Ina ia watu waio lato tangata ina ia whape umaro whasioki le aposko. Whako a orole e whaine. Amen. Aleluia. Ai, ole tala anga po ole mafua anga lava na laiona. Ona nau wa le apostolo ina ia mumoli le whiaune ne. Ai mese lava ia tonu ole whanaunga Israelu po tonu Yutai. Ale ngata leo tangata onu ese. Ona ole wala awino le apostolo. Ili wala awino se tangata. E na wala awino se agen. Amen. Ole wala autu sa ona au mai le tua. Ma ole mafua anga foi lea. Na le mawhai ai ona malue le loto le apostolo po. Pe mawhai ai ona ia whaamamu lua le maule. Ona ole wala awa ia. Ole wala awa le apostolo. Ole wala autu sa o mai ia Yesu. Amen. Ole wala autu sa o mai le langi. Ole wala awa wala awina mai ai ina ia whapena ona whaamalosi. Ma ia atili ona whaamalosi pe. Awa ole mau lea ua tala ina le apostolo. E le ngata ina ia whaola ina ai tangata unu esi. Ai whapena fo iona toi whaola ina ai tangata o yutai o e leo talitonu I le li o Yesu Keriso. Aleluia. Amen. Pemere fai upuna e sfumare lima. Ole nei, ia whailo atu e o tou a toa mare fono I le li e pule I au.
Ina ia tai fo ia te ia tai au ia te o tau. Pese ia o tau matua su e me ia te ia. Au i mātou, wa sau ni uni mātou e whasioti ia te ia. Au le ilata lata o ia. O la ngona i o isi tangata. Amene, o la ngona i o isi tangata yutai a maisi tangata whaitaulang sili tu tonu ole o Yerusalema po tonu o yutai. Ina e whapena o na latou whaia se mea ina ia whasioti ai le apostolo. Ia ma whapena o na tau Polo latou longona ina ia whaamuta i le tala inga pau. Pei aua nei toe ali lunga le mele manao ia le apostolo e momoli. Ia po le moli mawino le mau ia Yesu. Aleluia. Amene. Mai ua langona ele tama le tua fino paulo le lama ina. O na anu ai lea o ia ua ulu fale i le olo mata watu ia paulo. O na wala au le paulo e staitai o to se lau o whape atu. Ia tai atu ia le nei tau le lea i le li e pule i au. A wawa ia te ia se mea e ta watu ia te ole peo le whaafonga mai le tai au le. Wai uala ngona e le tama a le tua fine o pou, le lama ina. O na alu lea o ia, ua ulu fale i le olo, ma ta watu ia pou. O mea umala i ka kalango ai ka ngaka nge ia kau pule. E fasioki le aposko. Le alanga whaalongo ia i le kamara kua fine o pou. O me ngā alu le kama lea mata umatu i le apostol. Amen. Na whailoa umatu iai le plan o mea i o le a whai a te ia, ma le whaasalanga leo le a sao ni unila o le i e whai a te ia. Amen. Mai sa ia whailoa i le apostol. Na ia ta watu i le apostol me umai. Amen. E aola na tātou mawhawhawhapea. E le tū la fo ina e le tū o na tangata. E iaia me e whaali e le tū o i tangata. Ina ia whape nao na whesoa soa ni ina i tangata o loto a veina ni mau. Pero whape nao na tinga ina tangata e whape nao na mumuri ina le swafo a Yesu. Iei awala le tū e whao ngā ina a isi tangata. E whesoa soa ni ia isi tangata. Amen. E wasa le i whaalongo polo i mea. Ai wai loa e Paulo, ina ua whai loa atu. Ele tau le ia tei. Ia tau puripulenga uma. Ma mea i ole atupu ia tei. Malona soifua. Ia malona ola. Aleluia. A leo whai sumar fitu. Ona wala au leo Paulo e tai ole to se lau. O whai atu iai. Tai atu ia le nei tau le lea i le li e pule i au. A wawa ia te ia se me ta watu ia te ia. Amene. Nono wingo lewa whai aku Paulo le kai leo le ko se lau. Ai le kama le kaukala pole ale mea ngai manga o pole ale mea ngai whai loa kule. Ele akali inga ia te oi. Amen. Ai whai tau le meta au pule nauna e malamalama umai ale i le talatalanga ia ai mese fo i ole o mea lo tutupu i le ngā luenga le apostol. Ia male tau pule o tangata i utai. Ia maisi fo i o whai tau lang si. Ida ia wha umatia le soifua po le ola ngalua le apostol. Aleluia. Amen. Amen. Aleluia. Whai mela ia leo le. Whai mela le whai upuna e lua sefu. Wa whai mai o ia. Wa au whaatasi tangata i utaia e whaalongo atu ia atu oi. Ina ia e tai ifo tai au ia polo i le fono. Pese ia la tau matuasu e sua si tasi mea ia te ia. Upu ia kau le alenga whai ka manoa neo kai au le. Aleluia. Na whai loa iai. Le tau le lea po le atali ile. Ile tai au. O mea umai wa kau pule ei ka ngakai. O mea umai wa pelengi e ka ngakai. Inga ia whasiok iei paupo pe amala maa ele tai au. Aleluia. Amen. Ar whai upula e lusu maratasi whai mai. Amen. Ai aua e te usiusi tai atu ia te ilato. Awa o lama mai a te ia o la tau tangata. E toa whanga fulu mauna tupu. Kua tuu whea ngani i la tau te lea ai pe wheinu se ia umao na la tau whasioti a te ia. Kua sau ni uni nei fo i la tau. Au wa whaatalitali mai i sau whetalaima. Rowenga o ile ki marakakala o le whasiokinga po le pulenga o pau. Piri ka maalore ka ua kai au.
Amen. Leo fai lo mai le tau le me nga fa longo I ka pulpulanga. A mai la wali e mo mai ko. Ala o mana malama le tai au. E ala ile fa amatalanga a le na fa nga ina ile tu. Ina ia fa pe na ona fa ilo atu ile tai au. Be o le o ile apostol. Amen. Wale foi mai ai la tote le ai pe la tu pe fei se ia umona la to fasioti ate. Wa sau ni uni nei fo I latou ua faatalitali mai I sau fetalainga. O re kalara le arka ule le alenga fai le pule o re kai au. Ea umai o umanga pelengi e kangakange. Ai pau ale mea le whaakali mai. O le ki marka kalanga I ake. Amen. Lau sungar kai au o lo yake o le ki marka kala. A e sau ngoa mai ai fasioki. Amen. Sau ngoa mai foi fasauloko. Asauloko. Amen. O si fo ia wala e whaunga le tua. E lawe ina mai ai le tangata o lo whapena ona auna ai maise le tangata o lo matua tu malosi whapena ona ia langa ina le upa le tua le sormudu peo le apostolo. Amen. Ona e mo ia e tofonga ia tātou te uie. E leo ni tofonga ia. Amen. Le tātou te ieli teimile nei, ai o tofonga moni ama tofonga e lulu ina ai le wha maoni o le tangata e tu mau I le tua. Mea na ia. Amen. E ieri kei mea kau pule e tangata ina ia fasioti tātou. Aleluia. E iei foi le teimi e te tua ia na oe I lau lava mau. E ia ona te wha maalosi foi le tele o tātou wha maalosi lungo le tātou porkalampi. Aleluia. Amen. E tofo ina lo tātou whātua. Ma tofo ina e tātou. Pe a tātou tu mau le mau ia Iesu Keriso. Amen. E lo moni ala le tangata Kerisiano wha maoni. Pa le tangata o lo matu mau ai le upu moni ia male fionga le tu. O a mea whinka, o a mea oku ia ia. Pe whalala kuru whanga o a mea o tu ia tia. E le mawhaiunga malue nga mawaisia. Leanga wasua malie. Amen. Onga wasua malie le suafo Yesu yake. Amen. Wa veo se mea le lei. Wa veo se mea ma ngai yake ia. Wa le mawhai o nga wha mabunu waku. Amen. Papena fo ila le no ta ingo le apostol. O le mea lo ta oto i ele manato le apostol. Wa papena o na matu ai lupon fo ilele wa vanga. Amen. Wa vanga le loto le apostolo I suafale. Wa le mawhai e onga ia wha mamuruinga. O se mea ua makua pelea ia ke ia. O se mea ua makua I onga wha silisiliinga ia ke ia. Whapena foi la lo wala wina mo le tutofina o tātou tonu le finangalo o le tu. A tātou tali tonu e loa o le Kerisiano wha maoni. Mo le tātou wola saili mo le tātou wola finau le tu. O le taime lulu ina ai tātou I mea whapea. Amene. Awa a maua kai kwasika kou I whawhika o li whapea. Kunga ia kai mie whasoro solo mai tofo ina ilo whatuatua. Amene. I linka mai mea la aiki mea ia e kako ke ere kaimingi. E I mea ki kele aku I mea ia kupu kaimingi. Aleluia. O mea la nai mato e tofo ina ile whatuatua le tangata. Po tu mau I le tu. Pele ai. Amene. Kako ke le whakalikali se ia sause si e whapenga o aku mo kako e kua oe mo oe. E au fo ila na saili lava oe ia mo oe. Saili fo ia o ia mo au ina ia. Ina ia saili ia o ia mo so ua manoi le langi. Ina ia saili tātou. E taito tasi tātou ma tātou saili. Ina ia mo so tātou ua manoa. Pe ia mo so tātou. Te kakongo foi le langi. Amen. E a foi la ia te tātou. O le mea foi la lena nau ele apostol. Ina ia awan nei whawhelu whesasi lo na manatu. Pe awan nei whavalu a tailo na tūra. Pe awan nei malue lue fo ilo na talitonu. I le mau. Male, a fionga le tua lea wa ia moli ma wina. Aisea. O na lawa I loa ma mautino le apostol. E iai le taununga o lana nganuenga. E ai le sini lawa whaatali mai.
e ile fa moe amene ye ile kauni ele mafaila ona fetoso ina le langono le apostol pe mafai ona malua ina lo na fa moe aisha onga waia kali kongu mai mautino ole ame o ya ke ile olanga mar soifuanga pe oki longa kingo pe umalonga ola ile maule awana iloa mai mautino longa pale wa fa kali mo amene lona banwia o umona tapena ina ele tu haleluya lona fa moe wa umona saunia ele ole ala nau fo ina le apostol pa ole pulu nau fo ina ole loto le apostol ina ia awana i fa mamulu ina atu pe awana i ona fa fitia haleluya le suafa lea aisha ono le suafa lea wa ia iloma ia mautino e sili atu le suafa lea i sisi asu haleluya mana tau le tusi Filipi lona tau pelu mai e to tutuli o tuli vai uma e tau e laulo fai va uma o e o le langi ma e o le laro langi ma e o le laro ifo le laro langi le nei e ngau o lato tuli vai ma tau watu e lato laulo fai va uma o le atua o ia o le atua sili esi haleluya o le ala nau fo ina le apostolo e pe ona tatou fasoa mo tatou tatalanoa ia le upo le atu e le mafai ona toe faamamuluina e paulo le fionga le atua e uia sa ola i le olanga tuai, ma mea sa whapenao na o ngā ilo na olanga, ma mea sa whapenao na ia sa valivali e a o le tua le tini. Aina o wheliwa ina e le tua. O o wheliwa ina i Yesu. O ua wala wina i Yesu lona soifua malona ora. Ele koe wa aila paulo i meia sa wai. Amen. Aisea. O ngai le isea o ngā mōlunga kaumwhai mo le rumanga. O mea i o kuanga, al savale le apostol, o lea nga i luma, e kuli i luma longa ai. E va ai nga i luma le mea lo ngau iai. O lea nga wha moe. Ia kingi ama kaulau le nofo ali o le nofa tunu. E pei au nga ngau i e le kele rau kerisiano le taimu le. Amen. Whapena fo i le tātou whainga kerisiano ma le tātou whainga e kalisi. E tasi ale aunga ma le wha moe o le tau sinionga i tātou. Yo tātou maua le ola ma le manuia, wa uma o le tāpena ina e le atua mo ea le lofa i ate ia. Aleluia. Amen. Aleluia. O le arape o na whailoa mai e le tātou mta upu tai aule. Aleluia. Le whaila o whailoa e le taitai au ia tangata ia. Amen. Ina ia whapena o na tau fia ilu lātou whasio tino paulo po le mea wa lātou mafau fau ia. Ale foi la sui el tai au wala e ka u fa sau i mai ele apostol. Amen. E o te tono foi ngata e ele tua. Aleluia. Pe fala la mai le fonna ya te oi e ele tua. Ya te oi o le fa kasi le ku mo oi. Wa me finga ka ko ke u ye le olanga Cristiano. Amen. Wa me fa pe na nga e melo tatu wola sa ili le tua. Ola ye le ku fa kasi. E le mawhai o na tūna fo ina i le atu. Alana mea lenga, e whaakanga fo i le akua ngi se whawhika au le kofo i ngā ilo ka ko whakokua. Amene. Aleluia. Pei o na iai le apostolo i tono lana talai. O le kele i o mea sa kau le ola o le apostolo. Le tele i o mea sa ui iai le apostolo. Le tele i o mea sa whapena o na iai le apostolo ma lana talai inga. Toi a ina ngoto ai lo sa ma le fata no ina ai le finangalo le tu ai sa to tope le loto po e vala au ai Yesu ya ti amen aleluia le vala au ina ai o ia Yesu le tofi le apostolo sa tofi e to tofi ai o ia e fai ma apostolo na te momolina pe na te avea le suafo Yesu le ngata no esi a o tonu le nuu o Israel. Aleluia. Amen. Ubeno fai puna sumara ipa. Ona tango leo le li e pule au ilona lima. Ua o ane na yo ila ua. Mafasilia tu sea sa umea ta umai yata.
fai mai o ia, au whaatas tangata i utaia. Amene. Eila ole, o whamtalanga lea le, kau lea le ngawha. O lea ngai noa i loa le taitai au. E poro kalame atua, ma le fuafuanga lea le a whai le apostol. O le a kama whaia wale ie fasioki. Aleluia. Amen. Amene whai puna e lusu marito. Wa wala o tufo i o ia ini taitai e to sela. E to olua. Wa whai atu, ina sa uni ia le au tau e to olua sela. E o i kaisarai. Mai e te e solfonu. Tai to fitu ngafu. Mai e whai tau. E to olua sela. Ile tu po e tonu. Ia sa uni fo i manu. Ia la tau wha te e ai ia pau. Pa watu ia te ia i saunga le muatu i le li o Filiki. Le ala o sui ele. Le tai au tonu. E ia le atua i mea uma. Pasauina mai fo ia le atua le ola lana au uma. Tono mea ia, ma to tono fuafuanga ia. Fuafua a oti ele apostol. Aina ia le atua i tangata le. Sa ia sui ai le tonu, ma ia sui ai le plan. Ina ia ese mai polo mai to tonu i. Ia ai nga ia tu se isi vai ngai pe ona tato ia tato ta o puta e ole le. Aleluia. Amen. Wa fa ibut lu suma le tolu le fa mai ai. O bala o tu foi o ia ini tai o to se lawe to lua. O fa yatu. Ina sa uni ia le au tau e to lua se la. E oi kai saraia. Ma e ti e sorfanu. To fitu ngafu. Ma e fai tau e to lua se la. Ile tu po e to. Ia sa uni fo i manu ia. Ia sa uni fo i manu. Ia la tau fa te e ia pau. Pa watu ia te ia. Se ia sa unga le mu watu i le li o Filiki. O fel mele wa a makanga. Anga ia ile apostol. Leo fai mai le fa tonunga le li le tai au. Amene. Tangata ia to lua le. Tai lau to sela. Ai so fongua. A wai fa longo ia. Ia fa ingo so fongua. Amene. O le ala momoli atu le apostol. Pe o le ala ngai atu le apostol o ngai tangata le mo ia Filiki. O le ala ame ngai ngale apostol. Ia mo nisi fo i o mea o fa pe na ona no fa tulanga ina ilo no fo ia fa masino. Ia male taua veina pea o le mau lea ia Iesu. Wai le ia se isi mea o ne pe koso aina e fa pe le apostol. O le mau wa lea ia Iesu Kristo. Aleluia. Mala ona ave fa pe le apostol. O lona talitonuma. A lona fa moe. A toa malona moli mawi. O le suafua o Iesu Kristo. Aleluia. Fa pena fo i tātou le soifuanga nei ma le auranga le te soifua mo tātou onai. E te me fetoso i nai fa pea oi on o lo talitonunga ma lau mau. Amene. Aleluia. E fa masino i nai tātou e ala i le mau o tātou ta ofi ma wai. Fa masino i nai tātou e ala i le fe au ma le ngā ruenga ua fua ina mai e le tu. Tātou te ngā rue o tātou puno no wai. Amene. E pei ona iele tātou mta upu le tai aurene. O leo wa umona e tonu i wa umona whamasino ina polo e tonu o iutaia. A le ala a ngātu la polo e lisi tangata le ala mumoli e. Le la ave la apostolo e lisi tangata le ngoi a Filiki. Amen. Ave ina, o le a foi se fuafuanga ngā foi ngaka ia i le apostolo. Ona fuafuanga ma plans. Amen. E tu ufa pe i tātou e tofo ina i tātou. E ei puapua ngai o mai i lo soifua ma lo wola o lo walawina ma lo tofi e inoa. E ei te melu i tawina ai lau savalinga ma la po savalinga. Amen. Aleluia. E ei te me whaasana sanga mai e mea whainga tai a te tātou. E te me whapena ona o ia mea whaingata i atu oe malo walawina. Amen. Ai o lo iai le atua whaatasi mo oe. Lo iai le atua e nate whesoasoa ni ina i tātou. Lo iai le nganga o le atua e nate whesoasoa ni atu i lo tangata. Atoa fo e moso o whaatawa. Amen.
Uia na o le nganga na o le atua na te whaamalo si a wina i tātou. Amen. Le nganga na o le atua na te lifina i tātou i se mea o whapena o na tātou. Pai vai ai. Po se mea o tau mawhai, po se mea o tau soromuli i tātou. Aleluia. E peo na tātou iai i le fionga le atua le tai aulene. I ngā luenga le o apostol. Po le ngā luenga le apostol. E le i whaititia lona talitonunga ma lona tūmau. E le solomuli fo i paulo i lana tala inga ma lona talitonunga. Amene. A wawa i loa le apostol. O Yesu na ia tutofia. O Yesu na ia vala wina o ia. O Yesu fo. Na ia te ia i mea lava sayai. E o ia na le, e o ia sa fasiota ngata pau. Amen. E o ia sa ia fare puipuina tangata Kirisian. Ala sa ia ile aku. Amen. La sa ngalua ia le nganga pa i o le tua ia te ia. Apena foi lo tātou wala wina, ma le tutofino i tātou. Ngā lava le mea lo tātou i ele rau langile nei. Pe te Kirisiano, pe te le Kirisiano. Lo ia le nganga o le tua lo ngalua atu i atu. Amene. Lo ngalua pele nganga o le tua. Yo o mai lava i te ngile nei. Ele o tua unoina i tātou e le tu. No whaia pere ngā luenga le nganga pa i o le musu atu, ma le musu mai. Amene. Na te whamalosia oe. Amene. Whapena ona musu atu i ata oe. Whamalos. E tūlai mai. Aua tātou te whaavai mai. Aleluia. Amene. Wa mele ma le upule sa oe. Whai palusu ma le lima o le ta au palusu ma le tō. O le kusi la le arka ngaka le arka i kai au. Ma avea nga i a whiriki. E winga i a paulo lea o le amumori atu. Amene. I le whai pula e lusu ma le lima e ngata le whai po tōsefu. Wai mele le tusi ale tai au lea nga ave i a whiriki. Wai mai. Ua ia tusi le tusi. Ua whapea le upo wa tusi. Ua au kala o tio Rusia. Loo walo fatu i le alisili o Filipi. Na puea le nei tangata i utaia. Na whaia fasioti e i lato. Ono o tūla i atu lea ma le autau. Ma la vea i a te ia. Na o i loa o le Roma o ia. O ofi e loa le mea na mōli ai o ia i lato. Ono o tai fo lea i a te ia i la lato fono. Ono o i loa lea o suenga i la lato tūla fono. Na mōli ai o ia. A wale ai lava se mea na mōlia e te tau o na oti ai, pe fusifusi ai o ia. O whailo mai fo ia te au, o le a o le pule ai utaia i le tangata. O na o awina atu loa lea o ia i ate oi. O polo ai atu i e na ta ua mai, i ate ia, e ta watu i o luma ana mea, i a e maruia. Pero kusi la lea kaka leo ai, kala o tio Lucia, a aveanga i a Filipi. E winga i le apostolo po le au na le atua, o le ale amo mori aku i aki. O le whala mori mau tangata le. Le whala mori mau kai au leo kala o tio Lucia. E le ese me mafua i fura nga mori le apostolo. E le ese mafua nga ma lai fua nga fusifusia, o nga o le afoi mai, longa winga, ai o le lako kura fo. Amene. Au mea umane tala no ai le apostolo ma mea umanga whasoa ai le upo le akua. Le wha mori mau tanga kale. E le aise mea le amoria e fua. Aleluia. Ai whai mai. Koe whanonga le tusi le tangata le na. Kala o teolosia. Whai mai. Kua ia tusi le tusi. Kua whapea le upo wa tusia. O au kala o teolosia. O loo walo whatu i le ale isi o Filipi. Na puea le nei tangata i utaia. Na whai a fasioti e lātou. O na o tūla i atu lea ma le autau, ma la vea i a te ia. Na o i loa o le Roma o ia. O fia i loa le mea na mōli ai o ia i lātou. O na o tai fo lea i a te ia i la lātou fono. O na o i loa lea, o suenga i la lātou tūla fono. Na mōli ai o ia. A ua lea i lava se mea na mōlia e te tau o na oti ai. Pe fusifusi ai o ia. O whaeloa mai fo i a te au. O le a o le pule e utai e le tangata. O na o wina atu loa lea o ia i ate oe.
polo ai atu ye na ta ua mai a te ia e ta watu i ona luma ana mea ia e maruia pai le tusi le ale si mero ai le fufa ngai le kua le kanga amene le ai fa ngai le tu wala tangata le tai tai au fa sawina mai ele apostol o wala tangata le pe ole ele ki ma le tala i mena o le tangata fo ile le wa yai le tua fa sawina mai ele apostol mai fainga tama pu ngai o fa pena no ele apostol e tonu i ale wala be ina mai ai Aleluia. Wale whatau wina la le plan po le fuafuanga le na tuwa leanga nga mawhawhau i tangata Utaia ma tangata i tono Jerusalem ai. Fasio tia le apostol. A lewa mo mori yaku i whia. Kanga kale ingo ia Filiki. Amene. Lewa mo mori atu ia Filiki. Le tusi la le tangata na ave. Ia lewa avaku yaki. Ai o te leilo se me mo lia i tangata ne. Pe po le afo le mafuanga wa lai ona fususia ami pe foi ona matu foi se tala to mual de foi va en olas il tato tusi tai aule se ye ya le tu ya oi me fainta wa awala le li ole la langi le nei ma awala e nga i mai to mo fai na ia fa mutai e tala ingol so afo yesu ma fa mutai lo na i le tu ele mo fai aisha ono lo ia ile tua fatasi mo i tono fainga ta pe ka ku ke o le vangu o la ia ile ku pe ka ku ke ele maunga o la ia ile tua ame fe lamba le meta to tege ia ile tua pe ola ko tamita ame pe fai mo wa awol ta o te lele tu inga o le lono pe fola fo ilo moenga se o pe lamba le me o ke fa uta e ia ile ko Aleluia. Que o chano, amaros. Aleluia. Tanto fo amaros. Le tato ngā luenga ma le tato tau fitulina. Ma le tato mau ma le tato talitonu. Ia e ka ofi mau. Amene. Le tato tau ofi mau le mau. Tato tau ofi mauina le suafo i Isu. Aleluia. O waluluina le lalolangi le taimi le nei. Amen. Ole se vai panoa o le lalolangi o koe file mu. Pa me vesi uma kungu uma o whapena o na luluina atunu. Ma fuisia. O le suafa lava leo Yesu Kristo. O le suafa lea e tau nuku iai mea uma. O le suafa lea e wha tau nuina uma ai valoanga. Ma bea uma o lo tusia ai. O le mau iai Yesu. Tato tau fi mawina. E tau fi mawina. Aua e te wha mamuluina. Aleluia. Wafo i mea tato te uia. Wafo i whaasanga tau mai ale li o le laulangi lene. Wafo i au penga ro whape na o nanga i mai a te tato ina ia whao matia ai le soifua malo tato ua. Ita wati a te oe le tai ao lene. E wha marosi. Awa le atua ma oe. Amene. Au fo i le atua ma tatou. Leise me whinga tā i le tu. Ai, whaui fo i tatou i le atua e tu tonu o tofu tufu. Se ia sila fia le tu. Pe moni lo tangata i ate ia. Pe moni o tatou loto i ate ia. Aleluia. Pe tatou te tau fi mawina le mau. Ma le upu, ma le suafo i Yesu. Whaola i nai tatou. Aleluia. Amene. Ma mera fai pa to sumra tasi o tau polu sumra to. Ona amele le au tau ia pau. E pei ona polo ina mai ai o i lātou. Ua momoli atu ia te ia i le pō i ane pa tewi. O le tai auf, ua fo i mai ai lātou. I le olo. Watu ua e o te eti e sorofanua i o atu i lātou mai. Wa lātou o i kaisoraia. Ona avatu lea o le tasi. Ona avatu lea o le tusi i leli. Watu fo i mapaulo i a te ia. Fai atu e leli. Ona fesili mai lea o fea lonu. O i loa ai fo i. Mai kilitia o ia. Ona fai mai ai lea o ia. O te whaalongolongo atu i a te oe.
pe a o mai ye na mo lia oi ona fai atu ai lea ia leo ina o ia ile moto le tuku pe kala la le ka kala filiki nga fai e oi amen aleluia o fai ai o ki fia fa longo longo ko se upo ia ki oi paulo pe aka mai ka ka au mai oi aleluia amen amen fa pe na fo lo tatu wolanga sa ili ile tua lo tatu wolanga tama fai ile e te mi tatu te vai vai ai e foi te me tawa wa ina la foi me tau wolanga ke siano mo tatu wolanga sa ili ile tua ai awa ona tatu wo ile tusi pe ona tatu tala no ina le tai aule ne wa me foi ngatana u ye le aposto wa foi me ka pule fasioki ai le aposto ai sai ia le tua fatasi ma le aposto sai Yesu amen ono le fe au mle ngaluengo tofi ai le aposto o le fe au na tu sao mai o le fe au na momoli mai o le fe au na au mai le langi e ala le tofi e ino le aposto aleluia atu mai foi la le soifuanga ma le olanga lo tantu au fo ia na pa malosi fo il proclame mo o neta ya aleluia awone e malue ile mau awone e mfafitina le swafo Yesu o la ulava lea au ngani ya te oil kerishano o fo ilo fa fon mai pesa fo ila to fo ilo fa pena ona le taliaina Yesu yo to e yo lo yai pele lo fa tu no le tua ya te utu le mafai ona tu ina ele tu amen ele mafai ona tu la fo ina ele tu tanto e yai lava le anga le leio le tu yo ka ka piko silinga lo fo yele tu tangata olai na kele inoia amen aleluia na le wingo le fa mau ningo le upu ina watu tangata fariseo ma tangata sa kai na ona pola ai mai Yesu makaka sala amen makaka le faulainga amen pakulwa wali ia faiso o Yesu ko wa ora lenga mako ai le ai makaka ya le peritomeina makaka sala amen anga fa longo Yesu fa mai Yesu le a marfo mai mo e malo longa o e ma amen le lofo le tu le fa pito ma fa amen le lofo le kua e a lofa fa safua usa le lofo le tu ile tangata le ma le tangata ile le amen fa oso le kua longa la le tangata mio le fa oso fo le kua longa la le tangata mio le amen e paule mele na o ile tu yo tato salamo mo tato foi yo matato talia Yesu fai mali ima faola yo tato wola aleluia pe ona no ta inga na ole apostol ilona ta fio fi mama wina pe ole maune ona elese si suafa na faola inai uia elese si suafa na siliatu ona faola inai le apostol kai lo suafa manu malo Yesu Kristo lo suafa le na fai ona filiwa ina lo na sufua o suafa le na fai ona liliu o ia pai le olanga le anga ma le olanga ule sea saia ai na bealo na ola fo inatu lo na olanga na tutoi e tau tua ma au nai mo Yesu amen e fa pe le tala le apostol na wa mo ke Yesu mo to me o mai ate amen wa me sa ngai lo so le o ba aisia o nga wa ia mau ki mo mai e dole ne pa le fo iwa wa ia mautino longa loko o mako ia vanga i sua whalo Yesu amen aleluia o mako i punu ngau longa loko i sua whalo Yesu o mato ina naua lona talitonuma o mako i mau usa o mako i feso ka ia longa loko ma le loko Yesu aleluia ma foi fea o mako i na ngona le apostol o matua i la ngona i lona loto le vala au inga ai o Yesu e se ka mai vala au e maua lunga le vala au ai o Yesu amen e maua lunga le mea kofi e inga ai o le papena fo ilo tato ngā lulu e tono fini ngā lo le tu
Papena fo le tato ngalulu me tofi ino tato tono me tato ngalulu e fa maoni lo wala au na wala wina yo amene na fo le tofi ngan tofi tato wele tu e fa maoni amen e tato fa maoni le wala wina tato wele wa tawe o ma afo i mea o le fili fa sanga tau ma amen ye ilo e awale tu mo ele aule ko se me se amen aule ko ile mea mi ton ma le besa amen ye ilo e letu la fo ina tatu wele pe fo yo ka ko yer ka ko kusika ya amen le o fa malosi le tangata le la wa usa fa kusar kai aule usa ole o se fe mai kai ka aule paulo mai ton wi amen tu solo fa nga ele tu ole tai au ina ia be se mai e paulo mai ton wi u tai ona pule o tau pule pulenga ma ton wi o fai ina ia fa tia pe fasio tia le ola le apostol amen ale fo na fa nga ele tua le tau le fo nga fa ino ia pa ia pelengi ma mea mai nga fa ka kau mawhaita ngata ina ia pasiotia le apostol. A whao ngā fo ia le atua lea fo itau le e whai noai le teitei au. A whao ngā fo ia le atua le teitei au. Ina te whaasau ina mai e le apostol. Ia ma whape ngā o ngā e kwa i lesi. I lesi piko po lesi tangata lewa senda ngā iei. Ia po lewa ambo moli iei. Ia le apostolo mo fuafuanga. Ai masi, o le porka lamea ma le whaatau nuino le fina ngalo le tu. Amen. Ma foi por kalame le tu lo anga mai. O me lo fa pena no tupu la langi. Yo tato ino. Tato yai yaso ambi e pe lo tu si le fion pa ia le tu. Aso e lulu inai tanto. Amen. Aso e fa pena ona le mauton wa tangata. Ayo tato ino. Ya eta fi ma wina. Ma ia tato mai ta wina. Bea o whape nao no o mai soi fuanga le. Aleluia. E ase si mea tātou te wawa ai anga iai, pe i foi ana wha malosi atu tele o tātou purkalanga. O le ki o mea umane, tau la i ala tātou wa ai le nuo Israel. O le waki ngā le akua ka imiringi. Ngā mea le tutupu tono Israel. Ngā mea le ali mai tono Israel. O i nai take anga iai le kākua. O i ngā la iai le kaungunga forfolanga umma. O mea umma. E peo o sia le fionga le tu. Aleluia. Yo tātou inoa, yo tātou mataala, patatano. Amene. Ya bena fo iona. Nā te tātou le. E tātou mataala. Ele ngata lena. Yo tātou palongolongo. Pa yo tātou vava ai. Ya meseia. Bena fo iona tātou talo mo Israel. Talo mo le palemia o Israel. Tato whalongo e news, e winga le palemia o Israel. Ia te talo mo Israel. E leo tu la fo ina le tualo nanu. Aisea, ono le i o i mata po le whea ngainga le tuana whai malo nanu. E maa fua mai whea. Ia Abrahamo, Isaako, Iako. O le tua tausi whea ngainga. E ala langa wha pea Israel ura keimingi. Ona se i ufale le ato tonu e se komu i lele. Amen. Wala na tu fa pele tu no no pe o fa pe foi lele waka ko manga ko le manatu yele tu ele lai ai maku ai baba ai mas sila lele ko lo a foi fe o le lofo le ko ka ko se pe o mo mo winger ka ya ma o au foi nga la ko kofi le aposko e mo moli le swafa o yesu mu ese inga ia ka ko fa ko mo ka ko kalia le swafa le inga ia ka ko safa nga ile manguia le le manguia le ai mai se o le ola e fa va o marka pe inga le tu mo tato amen o me la nga pe o fa pe isa la e do kemingi ele kula fo inga le ko lo amen ma foi fe se iulu fa le akure ako ko se ko o ka punge lo le tu mo le tu e pioka pa pe nga o mai le fo ku mo le ku ngwis o nga e lo le ku no paka muinga por kalame pe o ko kongo le fiu pa ia le tu. A se fa malo si mo e ta ya.
Ia fa maoni lo vala wina. Amene. Fa maoni lo vala wina. Fa maoni le mea o tofi e tātou e le tu. Hallelujah. O a me tauna mai e le tu o e tauna fai. Ia. Mena e tauna fai. Hallelujah. Tātou wha longolongo fai te ta inga le nganga pa ia. Ia sawa tātou fai unga ma me uma tātou te angai e. Ona o le tua le tātou te ona e. E leo se tua pelo. Amene. Hallelujah. O le tua forfolanga, o le tua le amiotonu, o le tua le poto, o le tua mata isau, ma le tua le tamai. O ia lava na te sila fia me uma. E whapena ona maupea o tātou loto i leli. E whapena ona taoso ina pe i tātou. E ala i le mau, ma le fionga le tu. Awa a o mai kei me lulu inga i kako. E lulu inga le tangata. Amene te to tasi ai tātou. E le ku a inga fo i tātou i lumbo le nofo ali o le nofo tuno le kaimbi wha masino inga i kako. E le tutu a inga tātou e le tutu e ka le sia ka ko i lumbo le nofo wha masino. E le taime wha masino ina ai tātou e le tu. E ku lava o e mo. No inga. Sa ili aso ua vango i le langi. A penga so ua vango i le langi. A penga lo ua vango i le langi. A penga lau whangau. Amene. Wa le ale aso o mai kako ke le lopo le anaso. Le le o me naso. Sa uni mata pena i tātou. Tātou te ulu fale atu. Ile manuia. Pale māloa umo na saunia mata pena ina le tu. Ale. Tauno ta inga leo le apostolo lo tupu pelo no lotu. E arfe koso ingo ia i lefa masingonga. Makawe munga ka ngaka, mawhaiwhainga ka ngaka. Amene. Ma mea koe a umai longa ona. Ai le mawhaianga ve se inga longa. Wha moe moe. A moe moe fia. I ne ola whawawau. Pale langi o umo makapenga inga. E le atua moe. Amen. Tēnā fo i le tātou savalinga ma le tātou tauwhitulinga. Amene. I o tātou tau sinio. Amesi. I o tātou tau whituli. I o tātou nau nau. Le ale mea o tō fia i o e le atua. I e wha maoni ai. Tātou ngaru rue ai. Wa o mele naso. Wala au mai leo le mataima wha pia mai. Au ngare le ie ma le wha maoni. Ufane mai e le fia roi. Por ngā aso e le wala ua kā kō mi whai. Au. E le wala ua kā kō angi kō whinga wai e. Ai wala wina i tātou wa. Au auna. Amene. Nā aso e wala wina i tātou au auna. Auna le ie ma le wha maoni. Ufale. Auna le ie ma le wha maoni. Ufale. Au se mea i ngā wha ngoa kini. Ai o kura ngā aso wa lewa ngā kako loku mo kako kala i le suafo Yesu. Lewa ngā kako moni mo winga le mau ia Yesu. Au se kala e whangoa ngoa i o kura ngā aso. E whapea mai Yesu. E lei roa oi. Sorry ya. E lei roa oi. E nā roa tu e whafo le mea roi e li whai. Ya, le lili wau o nifo. Amene. Ma le tau whai tangi a we. Ma le lili wau o nifo. E fi whalongo se kala whapea ngā le aso muni muni o le whamasingo. E le fi whalongo ia. Aisha, anga foi le wa Lucia ko le kemisa ka ko ngalu e. Lucia ko le kemisa ku ai o ka ko bola e pe fo o tato faso. E pe fo o lo bola sa il. Pe fo le tato bola al melem na o Yesu. E tato foi la na mi tu. Ma ia tato tu mau ia te. Ya, me uma pe on po ai me le fionga le tu. Le tato u fale atu le le muia. O saunia, ma tapena ina ele tu mo tato. Amene. Ia i loa, o lo wala wina ma lo wala wina. O le wala au na wala au inai oe e le tu. Amene pei o na wala wina o le apostol. Ma le tele o tangata o tonu na fiong pa ia le tu. Ko o mai ale neva i taimi, o fai evangelia, fai aonga, o e la unga. Amene, ma e lo fa pe na ona pa soa le upo le tu. O to finga mai le tu. Amen, ie fa maoni ai. Ia se me titi wa vatu e le tu e atu. Ka foi se me fata wa wa mai le to tenga lue e tato fa maoni ina e nga lue pe le tu ina pe o le apostol men ele fa fitia ila no vala au ele fa fiti fo ila no moni ma ai sai tau fi ma wina ma sai uma wina ono le wa yai lo na fa moi moi wa yai le sindi o na rana tau fitulina wa yai le taui rana savalinga a wa ia vava ai atu ile pale o le olo wa uma ona tapena ina e Yesu moia. Anga le leile tu ia o neta ia. Ma pena fo yo tato ngaru rue.
le fe au mele ngaluenga o totofi e tātou e le tu. Mai eilo, o umone tāpena ina e le tu alo pane. O eilo pane, o eilo nufoa. Amen. Tātou wha maralosi, mai o tātou tuma. Na aso tātou te oatu oi ma whapea mai ai le tu. Matali ie, au na lele ie ma le wha maoni. Ina ulu whale mai e le fia fia o luani. Amen. Ia tau ina ianga le leile tu ia o ne yasu. O se wha maalosi nā le tātou po kalame neita e au. O se toi whangu fo ina ma o se toi wha manatu. Me ta oso i pēa i, ta oso ina i pēa tātou. A tātou fo lau i pēa i le laulangi le nei. Nā fo i le langi a le atu e lo soi fua maloa. O tātou o, awa tātou i loa. Laua i e tātou pale o umone tāpina ina. O umone sauni ina. E le atua, mai e alo lofa i ate. Ia, manato le tātou por kalame nā neita e au. Whamanu i tele le tua le pa ia mara mamalo le tātou tunu. Pesa foi o pa anga le tātou por kalame. Ia, ngata foi lea. Toi whamanu i atu le tua sponsor. Ue ro whape na foi o na lango ino le tātou por kalame. Ia, mese lava o sos por kalame lungo le tātou TV. Ia, i leanga le leo le tua. Whamanu ia le tua i bisinisi. Ia, whape nao nga nua ina. Ia, i le ao le tua. Ma ia whamanu ia. Ia, ro whape nao na ngalo he. Ia, le teimi ia. E te foi tātou TV me se foi pulenga, e foi lau sunga le tātou CEO, mo le tātou porkalame le taia, whamunu ia tele le tua, soifua, ono Yesu. Amen.